Diyos maray na aldo po sa tuya gabos, as in welcome sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Sa misa niya to ngunyan, idulot po niya to ang sa tuya mga personal na intensyones, siring man, thanksgiving, dulot kang ni Nene del Rosario and family, thanksgiving for all the blessings received by Doti Monte, by Fe Bagadyong, thanksgiving and petition of Mr. Robert Eifert Jr. and Mrs. Lorraine Evanine Eifert. Thanksgiving and petition of Arnel Jose and Mila Rubio and family. Thanksgiving and special intentions of Matias and Ingero family. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Ernesto de la Cruz and family. And thanksgiving offered by Arcilia family. For complete healing of Father Luan Harsia, complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salve Cabral and Te Bahamonde. For safe and good health of Arnaldo II, Cindy, Carmen, Arnold Corby Bunyag, offered by Binang Bunyag. For divine intervention of land dispute at Lidong, Hibago, Salugon, and Pawili, offered by Nene del Rosario. For safe and good health of Maria Faye Donna, Viel Maria, and Jerome Rodriguez, offered by Binang Bunyag. Special intentions of Mel Ezekiel and Mel Gabriel. For the eternal repose of the souls of dead members of CRC and LLFCC, for the souls of Antonio, Rodrigo, Cornelio, Bilen, and for all souls in purgatory offered by Sis Nene del Rosario. For the souls of Arnaldo, Arvin, Arnold, offered by Sis Binang. For the souls of Brixio, Sheila, Rolando, Remedios, Florencio, Ruben, offered by Rosela Plandes. For the soul of Presentacion, offered by David Fornoles and family. And for all souls in purgatory, offered by Mila Rubio and family. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ngunyan, iyo ang ika-29 Domingo nin taon. Ang tema, ang tataramon nin Diyos. Ang tataramon nin Diyos, yaon sa banal na kasuratan. Magtubod kita na yaon ang katotoohan sa Biblia. Ang mga nagsurat, mga tawo man ng God, alagad nagsurat sinda na may inspirasyon, asin pag-antabay kan Espiritu Santo. Magkasararo kita sa selebrasyon kan Eucharistia. Magkasararo kita sa pagtubod na ang tataramon ng Diyos, padago sa naghihiro kan sa tuyang mga puso, tanganing makamtan niyato, ang balaog nin kabanalan. An mamamayo kan selebrasyon niya tungunyan, iyo si Reverendo Padre Larry C. Nagales. Matindog po ang gabos, asin maugmang awiton ang awit sa pagbuon. Kaugmahan na daing makakaagaw, ngunit kabuyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinahuli. Unganin pagtiripon, ni mga magtulugan sa imong laro. Pagtubod yamo lungkot araro, ikaandang damit ako. Sa loob po kan sa tuyang Santa Misa, sa tuyang idulot asin iayon sa tuyang pamibingon yan, ang mga pamibikan, mga tugang niyato na nagdadalan
sa social media, asin nagdadangog sa mga radyo, urog ng gayo an may mga kamatean na lugod an mahal na Diyos sa laukan sa tuyang pamibi, dotaan sindakan nakakaumay nakamot kan sa tuyang kagurangnan. Amen. Sa ngaran ka nama, kan Aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya na Jesucristong kaguranglantaan, pagkamot kan Dios asin pakisumaro, kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magsalabrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Maherak ka, kagurangan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, Sa mga tao, marahay ang buo. Ginoo, mawi ka, rinurukyaw mi, ika sinasamba mi, ika pinapanguraway mi, ika pinapasalamatan mi, ika huli ka, dakula mong pangurawayan. Kagurangnan na Diyos, adeng langit nun, Diyos ang makakamhan. Kagurangnan aking bukong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mong pakinaherang. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan puro kahalangkaw. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa pangurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamigbi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, burabod din kapangarihan asin karigunan,
Kabay kaming makapaglingkod sa imo nin maugma, tanganing maarog mi si Kristo sa imong aki, na sa mong kagurangnan, nakaiba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Kung tinabangan nin Diyos ang sa iyang banwaan na makipaglaban sa saindang mga kaiwal, kita man tatabangan man nin mahal na Diyos na daogon an karatan. Hinanyugong po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Exodo. Uminabot si Amalek asin nakipaglaban sa Israel sa Repden. Si Moises nagsabi kay Josue, "Piliin mo ang mga lalaki. Lakaw asin labanan mo si Amalek. Sa aga matindog ako sa alituktok kan bukid, dara sa sakuyang kamot ang sugkod nin Diyos." Ginibo ni Josue ang sinabi sa iya ni Moises, asin linabanan si Amalek. Si Moises, Aaron asin Hur, nagtukad sa alituktok kan bukid. Mantang iniitaas ni Moises ang sa iyang mga takyag, an Israel iyuan kagdaog. Alagad kung ibinababa, nadadaog. Tinanglay si Moises sa pagparapaitaas kan takyag. Kaya, nagkuanin gapo. Pinatukab si Moises asin ang sa iyang mga takyag, mag-ibong na kinakaptan ni Aaron asin Hur. Kaya nakaitaas ang sa iyang mga takyag, sagkod na magsulnop an aldaw. Sa tarong kan espada, inubos ni Josue si Amalek, asin ang gabos niyang mga tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang tabang sa to hali sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Ang tabang sa to hali sa kagurangnan, ang kagibo ni langit asin daga. Ang mga mata initingkalag ko sa bukid. Sain magikan ang tabang para sa ko. Ang tabang para sa ko magikan sa kagurangnan, nakagibo nin langit asin daga. Ang tabang sa to hali sa kagurangnan, ang kagibo ni langit asin daga. Dai ka man lugod masingko, dai magturog ang sa imong parabantay. Dai nagtutungka, dai nagtuturog ang parabantay nin Israel. Ang tabang sa to hali sa kagurangnan, ang kagibo ni langit asin daga. Sa imong bantay asin limpoy ang kagurangnan. Yaon siya sa tuo mo. Sa aldaw, dai ka mararaot kan init. Sa banggi, dai ka mararaot kan bulan. Ang tabang sa to hali sa kagurangnan, ang kagibo ni langit asin daga. Sa ikaduwang babasahon, manadangog niya to ang tataramo ni San Pablo kay Timoteo. Ipinapahayag ni San Pablo ang kahalagahan kan pagsarig sa banal na kasuratan na nagpapahayag kan katotoohan. Hinanyugong po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Alagad ika, magdanay ka sa mga katotoohan na sa imong nanodan sa katinubod, huli taaram mo kung si Isay ang nagtukdo kaayan sa imo. Puon kang aki ka pa, tatao ka na kan banal na kasuratan na nagtutukdo sa imo nin kadunungan para sa kaligtasan, huli sa pagtubod kay Kristo Jesus. Ang gabos na kasuratan, ipinasabong nin Diyos, magagamit iyan sa pagtukdo kang katotoohan, pagtuyaw kang sala, pagtanos nin ugali, asin sa pagtukdo kang matanos na pamumuhay. Tanganing ang tawong naglilingkod sa Diyos, maging sangkap
asin andam sa paggibo kan gabos na karahayan. Sa atubang nin Diyos, asin ni Kristo Jesus, na iyo an mahukom kan mga nabubuhay pa, sagkod kan mga nagadana. Asin huli ta maabot siya, tanganing maghadi. Sinasadol ta ka, na ipaghulit mo ang mensahe. Magmaigot ka sa pagpahayag kaiyan. Sa panahon man o bako, magpaliwanag ka, makimaherak, magsadol. Gabos gibuhon na may kahuyuan, tanganing makatukdo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kaipuhan na kita magdanay sa pagpamibi. Kung ini sa tuyang gibuhon, aantabayan man kita kan mahal na Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Sa kagurangan, nagsasari sa iyang kakaramon. Alleluia, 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 Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo susug kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan nag-usipon si Jesus nin sarong parabola. Tanganing tukdoan sinda na danay mamibi asin day mahalian nin paglaom. Nagsabi siya, may sarong hukom sa sarong banwaan na day natatakot sa Diyos sa kamayong ginagalangan na sisay man na tawo. Igwa sa banwaan na ito ning sarong babaeng balo na nagpaparabalik-balik sa hukom na ini, hulit na nagkahagad nin tabang sa kaso niya tumang sa sarong kaiwal. Haloy nang nagpapara sa yuma ang hukom alagad sa kahuri-hurihi, nagsabuot siya, dawa, de ako natatakot sa Diyos, saka mayo akong ginagalangan na si isay man tawo. Alagad hulita, de ako inuuntukan kan balong ini, gigibuhon ko na sana ang hinahagad niya. Tanganing dainan niya ako pagparapurisawon. Nagsabi pa ang kagurangnan, danguganin do ang sinasabi kan hukom na maraot. Dai daw itataonin Diyos ang katanusan sa iyang mga pinili na nag-aagrangay sa iya al daw banggi. Mag-aabala daw siya sa pagtabang sa inda. Alagad, pagdigdikan aki inin tawo, makakakua daw siya nin pagtubod sa kinaban. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo imo, Kristo, Kristo. matukaw po ang gabos. Diyos marahay na banggi po sa indo gabos mga tugang. Sa loob po nin tulong Domingo, pero may kitang nagpaparabalik-balik duman sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika na nagsasabi si San Pablo sa iyang enot na surat sa mga taga-Tesalonika to rejoice always. Danay na mag-ugma, tapos danay na magpasalamat, asing danay na magpamibi.
for almost 3 Sundays, pigbabalik-balikan niya to ini. Di ba po, last Sunday, we speak about itong pagpapasalamat na danay kitang makanood na magpasalamat sa mahal na Diyos. Asinsiring man, ngunyan na Domingo, ika-29 Domingo sa ordinaryong panahon, the Lord is telling us to pray unceasingly. Never stop praying. Di ba, very clear sa gospel, sinabi sa tuya, mayo tinatakutan na anuman. Sa parabola, mayo akong Diyos na tinutubod. Alagad, ninhurita, maparabalik-balik ang balong ini, kukuyugon ko na sana an sa iyang kamawatan. Danay na magpapamikbi. Matugang puon kaidto ang pagpamikbi para sa tuya sarong paghagad. We commonly know and learned that prayer is about asking. Since we are a kid, ang paghuna niya to sa pagpamikbi, siring. Ang pagkahagad. Ang sa tuyang mga enot na mga magurang, tinukdoan kita how and the why we need to pray. Alagad kadaklan na bes, sa pagtutukdo sa tuya, kung paano, asin paano magpamikbi, kadaklan na bes, what we recall is that prayer is always about asking. We ask of God of many things. Kakulon kitang hinahagad sa mahal na Diyos. Di ba po, poon pa sa pagkaamay, tinatagtad na niya to ang mahal na Diyos kan sa tuyang mga haragadon sa iya. Pinupunan niya to sa sana Lord, magkaigwaman akong arog kainingon yan. Hanggang sa pagturog pagkabanggi, masabi na naman kita, Lord, sana arog ka ini, arog ka iyan. Mga tugang, gabos kita naghahagad sa mahal na Diyos. Di ba po? Tama po ako, sala. Pakitaas daw po kan kamot kan di naghahagad sa mahal na Diyos. Nando ba baliktadon ko, ha? Commonly, gabos kita may haragadon sa mahal na Diyos. All of us pray. All of us ask something from the Lord, but not all of us persist in what we ask of Him. Kabos kita nagahagad, pero bako kita gabos para reho an pasensya sa paghalat sa mga hinahagad niya to sa satuyang mga pamikbi. We think of the delay in our prayer as a no answer from God. Ang paghunat na pag na-delay ang satuyang pinapamikbi, garubaga, the Lord is taking for granted. Diin niya pigdadangog ang satuyang mga pamikbi. Or, garo, no an answer sa tuya nin mahal na Diyos, sa satuyang hinahagad sa iya. Ang mga delays sa satuyang prayer is not a no answer from God. Bakong no answer. Sabi tangani po ba kayo, alam, na-share ko na po to digdi, every time we pray, God has 3, salamat sa Diyos. Garo ba ko to digdi share? No. Hello? And every time we pray, God has 3 yes answer. Dahil siya nagsasabing no. Gabos niyang simbag sa tuya is yes. Yes, I will give it to you. Yes, but wait.
Yes, but I have a better plan for you. Kadaklan na bes, dahil nga to, masabutan ang mga bagay na ini. Yes, itatautulos sa tuyan mahal na Diyos if He knows na ang sa tuyang pinagpapamibi at the present moment, iyo ang kinakaipuhan niya to sa satuyang pagkabuhay. God indeed delays the process of giving of what we ask in prayer. When God delays our prayer, it doesn't mean that He doesn't listen to our prayer. God makes a delay para siguro pinigibo man din mahal na Diyos na i-delay ang satuyang pamibi. Kasi may mga pagkakataon po baga kaya na kapag napasatuya na ang satuyang hinahagad, we tend to forget God. We tend to thank Him for all the answered prayers we receive from God. God delays and God destroys our plan or our prayer, especially when what we pray or what we plan will destroy us. Sabi yan ni Tony Gonzaga. Sabi ni Tony Gonzaga, God destroys our plan or our prayer, most especially when He sees that what we pray and what we plan will destroy us. Yes, all of us ask from the Lord, but not all of us persist. Gabos kita nagahagad sa mahal na Diyos, pero bako gabos sa tuya. Tatao na maghalat. Yes, all of us can pray, but not all of us can accept God's answer to our prayer. Mga tugang, let us pray unceasingly as our gospel for today reminds us, padagos na pinapagirumdum kita kan sa tuyang pamibi o kan sa tuyang ebanghelyo ngunyan na aldaw. Every time we pray, God is present. He is ever willing to listen to us. He is ever willing to listen to our heartaches. Handa siyang magdangog kan sa tuyang mga frustrations. Handang magdangog ang mahal na Diyos sa mga longings or sa mga desires kan sa tuyang mga puso. Every time we pray, He is indeed present. Every time we pray, the Lord is also ever willing to remove our fears and even our worries in life. Handang haleonin mahal na Diyos ang satuyang mga kinakatakutan sa satuyang pagkabuhay. Di ba si gospel pa kansuod ma? Itong, you are more than sparrows. Mas mahalaga kamo sa mga dignus na ini. Kamo pa daw na napabayaan nin mahal na Diyos. Do not be afraid. Every time we pray, tinatawan kita nin mahal na Diyos nin panibagong kusog sa satuya. Tangani na kaya niya tong hampangon an anuman na kinakatakutan niya to sa satuyang pagkabuhay. Every time we pray, the Lord is ever willing to accompany us in every battle we went through in life. Handa na damayan kita nin mahal na Diyos sa anuman na aagihan niya to sa satuyang pagkabuhay. Urog ng gayo sa mga pagkakataon na yaong kita sa makuring kadipisilan sa satuyang pagkabuhay. He is willing to accompany us. And finally, lambang kita nagpapamibi o sa satuyang pagpamibi, naghahalat ang mahal na Diyos. Naghahalat siya, nadanay kitang mahiling
sa gawi nin pagpapamibig. Sa gabos na bagay mga tugang, let us never give up praying. If it seems that the Lord is not listening to our prayer, continue praying. Ang pagpamigbi nga sana, ang satuyang paghahawakan sa satuyang pagkabuhay. Mayong bayad, ang magpamigbi, pero may sukli pa kita. Mayong bayad, pero may sukli pa kita. Mga tugang, in everything, never forget to pray. Sabi baga po kayan, push, P-U-S-H. Pray until something happens. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga Ang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Heso Kristo, aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kam panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan. Suminakas sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibiinin banwaan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, lakaw kamo sa bilog na kinaban, erokyaw an marahay na bareta, sa gabos na linalang. Hagadon ta sa Diyos, sa tuyang Ama, na sa iyang bendisyonan, an misyon kan simbahan. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganin ang bilog na simbahan, maging tunay na sakramento nin kaligtasan, para sa gabos na katauhan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganin sa bilog na Pilipinas, maguntok ang pagsiriplangan, asin pag-iriwal, makamtan ang biyaya nin pagkasararo sa katotoohan asin katanusan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing makamtan ang katuninungan sa bilog na Pilipinas, sa satuyang mga puso asin mga harong, asin sa inman kita paduman. Ang pagkasararo asin pagkaburunyog, iyulugod ang balaog sa to nin Diyos, na dapat tang hingawahon, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganin ang satuyang gobyerno asin mga tao, marahay na makapagbaklay, pasiring sa pag-uswag, paghirahay, asin pagbago kan Pilipinas, minsan kaniguan ang mga kaulangan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Siring man sa tuyang ipagpamibi, orog ng gayo ang mga members kan sa tuyang grupo na may mga makuring kamatayan, asin ang gabos na naghihinanyog sa tuya sa radyo, asin siring man sa Facebook Live kan sa tuyang Santa Misa na may mga kamatayan, na lugod, warasan sindanin, kaumayan, sa grasya nin mahal na Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Ipagpamibi man po niya to ang mga family members niya to na yaon sa harayong lugar, nagtatrabaho, nag-iesperso para sa marahay na kinabukasan kan sa tuyang pamilya. Nalugod sindaman, danay na irayo nin mahal na Diyos sa anuman na katibaadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. O Diyos, buot mo na ang gabos na tao makaligtas, ang liwanag kan sa imong ebanghelyo makaabot man lugod sa bilog na kinaaban. Inihinahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Madukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
sakuyang puso asin kalag na ikadanay na paglingkudan sa imo sa nakaguran na ang sakuyang isip asin buot inunusay ko sa imo kakalikasan ko para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan na pagdanay na maglingkod sa imo. Magpamibi ka matugang, tahanan sa kwasan sa indong atang, maako malugod, kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod ng kagurangnan an atang sa imo mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos nakagurangnan, ako ay ning samong mga atang, tawan sa mo an sa imong pagkamuot, asin kapatawaran, tabay kaming maglingkod sa imo sa bilog ming buhay. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sin nakakaligtas sa danay, asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo an gabos sa sangkap kan kinaban, asin hinusay mo ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala maging kagurangnan sa gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan gabos na angheles nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Pagurahang na Diyos ning mga ang langit asin daga, ano kan sa imo kamulawayan, o sana sa kaitaasan. Sa ngalan ng kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak dangan tino sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tayo nang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pagkapamanggipag ko anyaman kan kali sa singeraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuluson para sa indo, asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagagan mo, kagurangan, ipinapamareton niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag, sakot na ikaw magkatulog. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang paggagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Garumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, gerumduma sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose, na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Nadukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nagangahas kita na magsabi. Ama niya mo Yaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muya ngunya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan.
kan mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami ang naraan sa sugo, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitan sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hara paghilingaan sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace be with you. Katuninongan po sa indo. Katuninongan. Pagsalakan sa imong hawak kasi indo, Yesu Kristong kagurangnan, magdaralugod sa mga minaako kaini sa buwan na din kasangkuran. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan tinaan, kahirapin kami. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan tinaan, Kahirapin kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan tinaan, pawi kami. ning katuninongan. Maluwagan ka, Diyos. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara, kan mga kasalan kan kinaaban, paladan an mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, Bako bako akong akong maninigo, maninigo, na na ika magdagos magdagos sa kuyang kuyang harong. Alagad Alagad magtaram. magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Tamaan lugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagod sa buhay din kasagpuran.
Mamibi kita. Kagurangnan, huli ka ninyo Eucharistia na sa mong inako, tukdoy kaming magmaimbod sa imo, asin maglakaw sa dalan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Inihinahagad mi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Bago po ang final blessing, we pray for all members kan sa tuyang grupo na may mga makuring kamatayan, ang mga kafamilya niyato na nagkihelang unyan, asin ang gabos na nagdadalan sa satuya, asin naghihinanyog, satuya asin dang ipamibi ngunyan. O Diyos na makakamhan, kanika uya padigdi sa kinaban, ika nagtukdo sa samuya, asin siring man, ika nagbulong kan samuyang mga kamatayan. Kagurangnan sa panahon na ini, manlain-lain ang kamatayan na samuyang hinahampang, pinapasan ngunyan na krus. Mga kamatayan na nagdadara sa muya nin pagluya kan samuyang hawak. Kagurangnan, ipinapamibimin sa imo, na lugod, ang samuyang mga kamatayan, dutaan mo kan sa imong kamot na nagtataong kaumayan. Kagurangnan, pakusugaan sa muyang pagtubod, asin man palawiga ang samuyang paglaom. Nasiring man kami namimibingon yan, na ihinanyugon mo ang samuyang mga pamibi, urog ng gayo, ang kaumayan kang samuyang mga kahilangan. Kagurangnan, ang mga kahilangan na ini, hilungon milugod na dalan mi pasiring sa imo. Na ang gabos namong pinag-aagihan ngunyan, sa imong pangapudan para sa muya, sa pagsunod sa kabanalan. Kagurangnan, hinahagad mi man po sa imo, nalugod, pakusugod mo ang samuyang pagtubod, para rumon mo ang samuyang paglaom, urog ng gayo, sa mga pamibi na haloy minang hinahagad sa imo. Kagurangnan, gabos na may mga kamatayan ngunyan, dutaiman sinda, asin sangkubi, kan sa imong mapagpaumay na kamot, sa lindong, kan manto, kan samuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverend Father Larry C. Nagales. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsor, Mrs. Shirley De La Viña and family. Salamat po. Asin salamat man po sa to, gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Palakpakan ta po ang satong salita. Salamat po. Asin pasalamatan taman po ang management staff kan PBN Broadcasting Network sa padagos sa pag-air kan Misa nin Banwaan sa telebisyon. Ini madadalan alas 6 sin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin sa Converge Channel 9. Mahihinanyog man po ang misang ini sa OKFM Radio. Ang Misa nin Banwaan madadalan sa Facebook live streaming. Siring man po sa YouTube. I-search lang po Misa nin Banwaan, daita po lingawan, i-like, asin i-share sa satuyang mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa harayong lugar o nasyon na dai nakakapag-atindi ng Santa Misa. Liwat ang gabos po iniimbitaran sa ginigibong Charismatic Prayer Meeting kada Huwebes, alas 5:30 hanggang alas 7:30 ng Banggi, digdi po sa CRC Center, kataid lang kang Archbishop Residence, Compound, Naga City. Salamat po. Matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinapay,
Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya darhon niya komunyan. Ang tataramon na nadamo, ang tinapahay na nagpaso, ang murahon ninpa kong gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya komunyan. Harayo haraniman, paduman banwaan,